Põhikoolide individuaalõppele üleminek ei olegi utoopia. Suvemäe kool, kus iseseisva õppe põhimõtteid rakendatakse, on Kopli kunstigümnaasiumi haruna tegutsev väike kool, kus õpib 75 last. Kooli atmosfäär on kutsuv ning sealsed lapsed näivad väga rõõmsameelsed ja pingevabad. Siin on hästi selline kodune tunne kogu aeg õppida ja tahan päriselt kooliga tulla. Et keegi ei sunni siin midagi tegema, see on su enda vaba valik, et kas sa teed seda ja kuidas sa seda teed. Siin me otsustame koos lastega. Meil on ringid, kus me otsustame, mida teha, kuidas õppimine sobib paremini inimesele. Meil on väga oluline sisu, aga on ka väga oluline õppeoskuseid, kuidas uurida, kuidas leida infot, kuidas võrreldada infot. Siin sa pigem nagu sai tuubi endale asju pähe, vaid sa nagu päriselt õpid ja õpetajad, nagu sa saad neid küsimusi küsida, kui sul mingi asja arusaavatuks jääb, lähed kohe nende juurde, nad seletavad sulle kõik ära ja see on nagu palju paremini, nagu sa õpid asjad selgeks päriselt. Praeguse kavakohaselt peaks aastaks 2035 olema põhikoolides välja kujunenud individualiseeritud õppimist võimaldav avatud haridusruum, mis tähendab, et koolis õppimine peaks olema eelkõige õpilasekeskne ning tema huvidest ja eripärast lähtu. Ent kas põhikoolis õppija on selliseks vastutuseks valmis? Kui on ikkagi näiteks see, et ma saan oma koolipäeva sees valida ise viie erineva huviringi vahel, võib-olla see, et ma saan seda valida ka igal kuul või mingi perioodi tagant endale uue, siis ma arvan, et see võib olla ikkagi väga kõnetab lapsi. Tallinna munitsipaalkoolidest on uut süsteemi juurutamas veel ka Pelgulinna gümnaasium. Seal toimuvad iganädalased õppimise tunnid ning neile järgnevad iseseisva õppimise päevad, rääkis koolidirektor Tõnu Piibur. Mõte on selles, et õpilane õpib enne kõike iseenda aega ja õppimist planeerima ja et ta selle lõimingu tulemusena saaks aru siis sellest, et maailm on tegelikult omavahel seotud, mitte maailm ei ole 45 minutit matemaatikat, 45 minutit eesti keelt ja 45 minutit veel seda ainet, milles nagu on üsna lihtne. Nii et tegelikkuses on meie mõte selles, et me pakume terviklikku maailmapilti.